Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алексей Иванов, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Симӗс ылтӑн тупӑш ҫӑлкуҫӗ. Раҫҫей ял хуҫалӑх министрӗн ҫумӗ паян Чӑваш Енре хӑмла ҫитӗнтерекен лаптӑксене ӳстерес ыйтӑва сӳтсе яврӗ. Медицинӑна такӑр ҫул. Шупашкарти травматологи, ортопеди тата эндопротезировани центрӗнче унччен пулман операци ирттерчӗҫ. Строительсем професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳ тунӑ хастарсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Сӗт-ҫу тирпейлесси, хӑмла лаптӑкӗсене ӳстересси тата ял хуҫалӑх техники туса кӑларасси. Ҫак ыйтусене Чӑваш Ене ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе килсе ҫитнӗ Раҫҫей ял хуҫалӑх министерствин делегацийӗ пӑхса тухрӗ. Агропромышленноҫ предприятисен лару-тӑрӑвӗпе паллашса малашри тӗллевсене палӑртрӗҫ вӗсем. Раҫҫейре пурӑнакансене ҫулталӑкне 8 миллион тонна сӗт ҫитеймест. Ҫавна май ҫӗршыв ял хуҫалӑхӗнче сӗт производствине ӳстерме тӗллев лартнӑ. Ӗҫлӗ ҫӳреве Джамбулат Хатуов Тӑвай районӗнчен пуҫларӗ. Раҫҫей ял хуҫалӑх министрӗн пӗрремӗш ҫумӗ Акконд Агро предприятин ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ. Кунта 1500 пуҫ ытла ӑратлӑ выльӑх-чӗрлӗх усраҫҫӗ. Вӗсенчен ҫурри ӗнесем. Джамбулат Хатуов патшалӑх кун пек комплекссене пулӑшакан пайсем ҫинчен каласа пачӗ. Халиччен ферма строительствин тӑкакӗнчен патшалӑх 20 процентне тавӑрса панӑ пулсан, ҫитес вӑхӑтра ку хисепе 35 процента яхӑн ҫитересшӗн. Акконд-агро калас пулсан, вӗсем ҫитес вӑхӑтра, вот паянхи кун икӗ пӑру фермисем витисем строить тӑваҫҫӗ, вӗсем ҫитес вӑхӑтра ҫакӑн пек тата тепӗр икӗ, вот паян ал тытса калаҫнине куртӑмӑр эпир сирӗнпе свидетельсем пултӑмӑр, 2000 ҫурӑ пуҫ таран ферма строить тӑвап тесе шантарса каларӗ вот пире хуҫи. Рентабельности паян ҫак отрасльте сӗре пысӑк, ҫавӑнпа 30% яхӑн ҫитет, ҫак ӗҫе малалла пымалла. Унтан Джамбулат Хатуов Ҫӗрпӳ районӗнчи хӑмла плантацийӗн уйӗ ҫине ҫитсе курчӗ. Кунта тӗнчери 250 тӗслӗ хӑмлапа паллашма пулать. Раҫҫейре ҫакнашкал курав пӗртен-пӗре. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх наукӑпа тӗпчев институчӗн ертӳҫи Андрей Фадеев каланӑ тӑрӑх, пахалӑхлӑ культурӑна сыхласа хӑварсан унӑн производствине малалла аталантарма май пулӗ. Хальхи вӑхӑтра фармаци тата сӑра туса кӑларакан компанисем хӑмлана тӑван ҫӗршыврах ҫителӗклӗ ӳстерме пуҫласса кӗтеҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пӗлтернӗ тӑрӑх, Чӑваш Енре ҫак культурӑна ҫулталӑкне 1500 тонна таран ӳстерме тӗллев лартнӑ. Чӑвашхмельпром хальлӗхе 200 пин тонна тирпейлет. Пӗлтӗр предприяти пӗрчӗллӗ хӑмла туса кӑларма ҫӗнӗ оборудовани илсе лартнӑ, ҫитес вӑхӑтра ӑна хута ярӗҫ. Джамбулат Хатуов палӑртнӑ тӑрӑх, ҫитес вун ҫулта симӗс ылтӑн производствине ӳстересси Чӑваш Енпе ҫыхӑнӗ. Регионсене пулӑшма федераци шайӗнче ятарлӑ программа хатӗрлеҫҫӗ. Хӑмла производствине кунта проекта кӗрет эпир на уход и закладку тепӗр паян пысӑк поддержка пур. Унсӑр пуҫне пӑхса тӑма комбайнсем, сушилкӑсем ватӑлса пӗтни пурте паянхи кун 30 ҫул яхӑн вӗсене. Ҫитес вӑхӑтра ҫавсене илсен субсидисем пама вот пирӗн ҫак механизмне программине шутласа тупса хутаймалла тепӗр ӗнтӗ. Малалла ял хуҫалӑх министерствин делегацийӗ Юрма агрохолдинг ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ. Предприяти кӑҫалхи ҫур ҫулта 9 миллиона яхӑн ҫӑмарта, 12 000 тонна ытла чӑх-чӗп ашӗ туса кӑларнӑ. Ҫак кӑтартусем пӗлтӗрхипе танлаштарсан самай ӳснӗ. Ял хуҫалӑх техникине тӑвас ӗҫӗпе вара делегаци Промтрактор заводра паллашрӗ. Трактор завочӗсен ертӳҫисем ҫитес вӑхӑтра концерн ура ҫине ҫирӗп тӑрса туллин ӗҫлесе каясса шанӑҫ пуррине пӗлтерчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Андрей Спиридонов. Правительствӑн черетлӗ ларӑвӗнче республикӑри социаллӑ тытӑма аталантарма тата ҫӗнӗлле ӗҫлеме май паракан йышӑнусем турӗҫ. Ҫынсене социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтерекен организацисенче пурлӑхпа техника базине ҫӗнетмелли программӑпа килӗшӳллӗн Кукеҫри сусӑр тата ватӑ ҫынсем интернат ҫуртӗнче юсав ӗҫӗсем ирттерӗҫ. Социаллӑ тата сывлӑха ҫирӗплетекен Вега центра ҫӗнӗ автомобильсемпе тивӗҫтерӗҫ. Кунта ытларах ватӑсем, сусӑр ҫынсем ҫӳреҫҫӗ. Унсӑр пуҫне кинемисем-мучисем компьютер техникине те алла илме пултарӗҫ. Ҫак тӗллевсене пурнӑҫлама бюджетра 4 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ларура гемодиализ центрне ҫӳрекен пациентсен ҫул укҫин тӑкакӗ пирки те калаҫрӗҫ. Халӗ Шупашкарта вырнаҫнӑ центра республикӑри муниципалитетсенче 72 пациент ҫӳрет. Аса илтерер, ку ыйтӑва чирлӗ ҫынсем Михаил Игнатьев халӑха харпӑр хӑй ыйтӑвӗпе йышӑннӑ чухне ҫӗкленӗччӗ. Халӗ вара республика правительстви гемодиализ центрне ҫӳрекен сусӑр ҫынсен ҫул укҫине саплаштарма йышӑну турӗ. Шупашкарти Федор Гладков урамӗнче ҫӗнӗ шкул ҫӗкленет. Ӗҫсене кӑҫалах вӗҫлеме палӑртнӑ. Строительсем ырми-канми тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫакна эпир вырӑна ҫитсе куртӑмӑр. Иртнӗ 5 ҫулта республикӑра 8 шкул тунӑ. Ҫӗнӗ программа вара Гладков урамӗнчи пӗлӳ ҫуртӗнчен пуҫланчӗ. Вӑл 1100 ачана йышӑнӗ. Унта пуҫламӑш класра вӗренекенсен, вӑтам тата аслӑ классен уйрӑм блоксем пуласса шантараҫҫӗ. Проектпа килӗшӳллӗн 350 вырӑнлӑ акт залӗ, икӗ спортзал тата бассейн пулмалла кунта. Шкулӑн 3-4 хутлӑ пулмалла. Хальлӗхе ҫуртӑн икӗ хутне хӑпартнӑ, арматура ҫыхаҫҫӗ строительсем. Специалистсем пӗлтернӗ тӑрӑх, строительство материалӗсем лайӑх. Ҫак кирпӗч сивве ӑшша упрама пулӑшать. Федераци программи тӑрӑх республикӑра кӑҫал ҫӗнӗ шкулсем татах ҫӗкленӗҫ. Хулара ӗнтӗ халь федеральный программӑра участвовать туса пӗрремӗш шкул Гладкова микрорайонра тума пуҫларӑмӑр. Кӑҫал эпир ҫак шкула хута ямалла. Татах малалла Волжский 3 микрорайонра эпир тата тепӗр шкул тума пуҫласшӑн кӑҫалах. Микрорайон Пагданкӑра тоже кӑҫалах шкул тума пуҫласшӑн. Малалла ӗнтӗ кадетский школ ачасене пӗтӗм республикинчен Шупашкарта илсе килсе кунта кадетский школа вӗрентме, ҫав кадетский школта тоже ҫак клещул тоже тума пуҫламалла. Хулара ку программӑпа килӗшӳллӗн пӗтӗмпе 10 шкул ҫӗклесшӗн, хӑш-пӗрне реконструкци тӑвасшӑн. План тӑрӑх федераци бюджетӗнчен 700 миллион тенкӗ килмелле. Шупашкар хула администрацийӗн ертӳҫи Алексей Ладыков пӗлтернӗ тӑрӑх, 9 уйӑхра шкул ҫӗклесе лартма ҫӑмӑлах мар. Анчах палӑртнине, халӑха шантарнине пурнӑҫа кӗртмеллех. Хула ертӳлӗхӗпе Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова пулас шкулпа юнашар вырнаҫнӑ ача садне ҫул тытрӗҫ. Пӗчӗккисене валли лайӑх условисем туса панӑ кунта. Вӑйӑ лапамӗсем ҫителӗклӗ, спорт залӗ те пушӑ тӑмасть. Алена Аршинова юлашки ҫулсенче ҫӗнӗ вӗренӳ учрежденисем ҫӗклес программа ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланса пынине каларӗ. Экономикӑри йывӑр лару-тӑру ҫак ӗҫе чарса лартаймӗ. Кӑҫал Раҫҫейре авӑнӑн пӗрремӗшӗ тӗлне 92 ҫӗнӗ шкул уҫӑлмалла. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. 2016 ҫула Чӑваш Енре ӗҫ ҫыннин ҫулталӑкӗ тесе палӑртнӑ. Строитель профессийӗ вара чи пархатарли, чи ырри. Паян ҫак тытӑмра тар тӑкакансене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Раҫҫейри строительсен кунне иртнӗ ӗмӗрӗн иккӗмӗш ҫурринче паллӑ тума пуҫланӑ. Ҫав вӑхӑтра пурӑнмалли ҫуртсем нумай купаланма тытӑннӑ. Халӗ республикӑн строительство сферинче 3000 ытла организаци ӗҫлет. Вӗсенче 29 000 ҫын тӑрӑшать. Чӑваш Енре пурӑнмалли условисене лайӑхлатас енӗпе палӑртнӑ патшалӑх программисем те ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланаҫҫӗ. Ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ объектсем ҫӗкленеҫҫӗ. Строительство отделӗнче сахал мар ӗҫлетӗп. 86-мӗш ҫулпа танлаштарсан паянхи куна ҫав отделтах ӗҫлеп. 30 ҫул ытла иртсе эпӗ вӑл строительствӑра ӗҫлеме пуҫлани. Малтанах манӑн пулса аслӑ ҫынсем вӗрентсе хӑварса, халь эп ҫамрӑксемпе ӗҫлетӗп. Пурне те ҫак уяв ячӗпе саламлатӑп. Таса сывӑ ӗҫсем ӑнса пыччӑр. Ҫу ҫулхи кӑтартусем тӑрӑх республикӑра пурӑнмалли 219 пине яхӑн тӑваткал метр ҫурт-йӗр тунӑ. Эконом-класлӑ хваттерсем тӑвассипе те Чӑваш Ен пуҫаруллӑ ӗҫлет. Раҫҫей ҫемйисем валли ҫурт-йӗр программӑна та республика чӑн малтан хутшӑнма пуҫланӑ. Ҫитес икӗ ҫулта ҫак проектпа тата 210 000 тӑваткал метр ҫурт тума палӑртнӑ. Ӗҫлетӗп клуб акционерный обществӑра Алькодорстрой организацинче. Ӗҫлетӗп 7 ҫул ҫак организацинче. Пирӗн коллектив пысӑках та мар, но пӗр-пӗринпе тӑрӑшса ӗҫлетпӗр, килӗштерсе, хушнӑ ӗҫе пӗр юратса тӑватпӑр, ӑнланса и лайӑхрах ӗҫсем пулччӑр тесе тӑрӑшатпӑр. Михаил Игнатьев строительсен кунӗ ҫывхарнӑ ятпа усӑ курса пурне те ҫирӗп вӑй-хал, ҫитӗнӳсем, ҫӗнтерӳсем, хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм сунчӗ. Хӑйсен тивӗҫӗсене тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫласа пынӑшӑн тав турӗ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх, чи тӑрӑшуллисене тав ҫырӑвӗсемпе чысларӗҫ, ал сехечӗсем пачӗҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Олег Якимов. Чӑваш Енри больницӑсенче ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ технологисем пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Шупашкарти травматологи, ортопеди тата эндопротезировани центрӗнче Словакинчен килнӗ Джозеф Альмаси тухтӑр ертсе пынипе унччен пулман операци ирттерчӗҫ. Федерацин Шупашкарти травматологипе ортопеди тата эндопротезировани центрӗ Чӑваш Республикинчи паха медицина пулӑшӑвне паракан сиплев учрежденийӗсенчен пӗри. 2009 ҫултанпа темиҫе пин ҫынна медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтернӗ вӑл. Кунта кӳршӗ регионсенчен ҫеҫ мар, Казахстан, Калининград, Сахалин облаҫӗсенчен, Беларуҫ ҫӗршывӗсенчен килеҫҫӗ. Медицина центрӗнче шӑмӑсемпе сыпӑсене сиплеҫҫӗ. Ку тухтӑрсен ӗҫӗн 70 процентне йышӑнать. Ҫак кӑтартупа Шупашкарти травматологипе ортопеди тата эндопротезировани центрӗ Раҫҫейри чи ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен виҫӗ учреждени шутне кӗрет. Кунта паян хӑйне евӗрлӗ операци турӗҫ. Вӗче шӑммин сыппине имплантпа улӑштарчӗҫ. Вара пациенчӗ хӑвӑртрах ура ҫине тӑма пултарать. Ҫакӑн пек тӗлпулушсем, ют ҫӗршывран килнӗ травматолог-ортопедсем пирӗншӗн питӗ хаклӑ. Вӗсем пире опытпа паллаштараҫҫӗ, эпир те вӗсене хамӑр опытне паллаштарап, хамӑр опычӗпе паллаштараппӑр. Словаки тухтӑрӗ медицина пулӑшӑвне вӑхӑтра пани пурнӑҫ пахалӑхне ӳстернине каларӗ. Малашне республикӑпа тачӑ ҫыхӑну тытса ӗҫлессе Чӑваш Енре медицина такӑр ҫулпа утнине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Елена Гальперина, Сергей Адушкин. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.